Guys, good morning guys. Pagkabot ako guys. Salamat kayo sa thank you Lord sa pagpapamanan ko sa kong pagbiyahe. I hope guys nga ready na mo guys yung adlaw nga buluhaton guys. I hope nga Ginoo guys nga uban kaninyo o safety ang atong pagbiyahe. Ilayo ta niya guys sa balatian sa panglawas. Kauban siya ato guys sa kadlaw nga gimbuhaton guys. So wala ta guys nga salamat sa inyong paglantaw guys. Thank you for watching. Ang Ginoo guys magauban kaninyo karong adlaw. So thank you for watching. Bye bye guys.